Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱, ti̱ti̱ ni banɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛɛl. Mɛ nhiam, why is he late? Why is he late? Ɛŋu mi la jeny kɛ jɛ? Ɛŋu mi la jeny kɛ jɛ? Why is he late? Ɛŋu mi la jeny kɛ jɛ? How is life? How is life? Tëk tëëdi. Tëk tëëdi. How is life? Tëk tëëdi. How is life? How old are you? How old are you? How old are you? Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? How old are you? Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? How much money does he have? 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 Jɛn kɛ yio̱o̱di tekɛ jɛ tɔ? Jɛn kɛ yio̱o̱di tekɛ jɛ tɔ? How much money does he have? Jɛn kɛ yio̱o̱di tekɛ jɛ tɔ? How many brothers does he have? How many brothers does he have? Jɛn tëë kɛ dämani da̱ŋ di? Jɛn tëë kɛ dämani da̱ŋ di? How many brothers does he have? Jɛn tëë kɛ dämani da̱ŋ di? Please follow for more. Ɛ ŋi̱eecnɛ kɛ duɔ̱p rieni ti̱ti̱. Why is he late? Why is he late? Ɛŋu mi la jeny kɛ jɛ? Kiɛ ɛŋu mi jeny kɛ jɛ? Why is he late? Ɛŋu mi la jeny kɛ jɛ? How is life? Tëk tëëdi. How is life? Tëk tëëdi. How old are you? How old are you? Ji̱n ti kɛ run di? Ji̱n ti kɛ run di? Mi ca i̱ thiec. How old are you? Ji̱n ti kɛ run di? How much money does he have? How much money does he have? Jɛn tëë kɛ yio̱o̱di ti tekɛ jɛ? Jɛn kɛ yio̱o̱di tekɛ jɛ tɔ? Mi jiök raan. Jɛn kɛ yio̱o̱di tekɛ jɛ tɔ? How much money does he have? Dɔ̱ŋ dee kɔ lar ɣöö di, how much money does he has? Support it kan. Jɛn kɛ yio̱o̱di tekɛ jɛ tɔ? How many brothers does he have? How many? I think I should be erasing this again. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱. Mɛ nhiam, this is a book. Mi ca wee this is a book, lot nodi. Nɛmɛ ɛ book. This is a book. Nɛmɛ ɛ book. These are books. These are books. Ti̱ti̱ kɛ buɔ̱ŋni. Ti̱ti̱ kɛ buɔ̱ŋni. That is table. That is table. Nɛmi ɛ tharbit. Nɛmi ɛ tharbit. That is table. Those are tables. Those are tables. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tharbini. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tharbini. Those are table. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tharbini. The pencil is here. The pencil is here. Racac kiɛ galam jɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Rasath kiɛ galam jɛnɛ gua̱a̱th kiɛ racac. The pencil is there. The pencil is there. Racac kiɛ galam jɛni. Racac kiɛ galam jɛni. Go̱r nɔ ji̱n bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ ko ŋi̱i̱c mi gɔaa. Latɛ ma.